umutwe umujya. Yego. None ugize igituma umutwe umeneka boss. Imiti boss. Imiti y'abaki. Nje ndashaka kukurondera umuti wo kwikisha boss. Umuti wo kuruka. Isa none wibiki ndugereki. Ndumva ko komera ku mutwe none umutwe no kuruka bijya ihenahe. Boss. Umviza ko nakubwiye boss. Umuti wo kuruka. Je umugozi wanje nanje waramfashije ibintu byinshi. Ndashaka kuguha umuti wo kuruka. Ndashaka kubigufashamo. None wowe uri umuganga we. Badari ukora mu by'imiti. Nakubwiye ko nawe ariko yarameze. Kashari kabera beri ndeka kwanza bisa kwanza reka. Numva nameze neza shaka reka. Umuti wo kuruka boss. Bakagenda bisa. Samantha. Ego nukuri umena kubisha cyutaza kujya abandi barusohotse nawe kuzora bireba ugasohoka urabyo marebe ari ko Samantha ngo yararongoye aragenda nsanisha ndishano nkawe ashira mu rugo n'abagore yazanye yaraguhenze Samantha yaraguhenze yego jewe ndanuka ndakoreje cyutaza urabona ibyo ukora urateranya abantu bose urugo bose uragera kubera wowe indi bizokaho byanze kwereka sha mbega umugore umwana wanjye akambarira atuma ujya atujya gukora umugore kabisa nta nakubyemere yari umugore kweri yari shano nkawe mwe urabona wowe n'umugabo wawe Samantha rero arabahetse je ni munsi rindi bizoraba n'uyo wazi umugabo wawe no kwereka ko jewe nshobora kurenza urugo nawe ukagenda. Umugore nyamugore usanga ari mu bikorwa umugore nyamugore niyo bavuze ngo zirazana urugo rwazanye wewe ngo zirazana zinakoresha aha wowe nani urabyo mbega Samantha urashobora kuzana umugore jewe yicara akasuzugura jewe nino umugore nk'uyu asuzugura jewe nawe umaziki wewe imbere ya byose mbaza n'undi kubera ikibagenga terasobanutse uti subira mu cyo kintu amategeko nta munsi avuga ngo ibyo no byacagiye umunsi wa mbere ndahamagara nase kukwakira barandevu genda bisabe nawe none nasabye kandi ndiga mama ndakubaha nakubwiye sinengeje izo ni ngorane z'iwabo batubwira igituma umugore wasuzugura jewe ndio nakubaza ni umbwira iki wasabye mbere kuza
igihugu kirakura n'igisumizwa si mbona ushobora kugira ngo usobanure wowe nkane yabiteye yabaye kugira ngo usobanure Buze ni ukiri muzima yarakurozesha ndagusabye terura irishano ryawe ukure mu rugo apana ndaguhenera je terura irishano ryawe ndikora kubera n'igisabo nakubaza n'igisabo gusumba jenge ukora kuvya batubwire ikibanza cy'iwanje batubare ikibanza cy'iwanje umwanya ndashaka kuba umugore wanje jewe kuri jewe na kibazo ufise nuba umugore wawe wasuzugure jera kubwira noko yagusuzugure none kumera hasi kwanza wewe wasuzuguye wasuzuguye amategeko y'iwanje ngakugira amategeko y'uko imbere yuko musanga mutegeza gusaba nta ndevu mbega wasabye ndakuze nga nishaduka muzerere serengure mbega wagushusha narazeka nagushuririza ndekugaburira ukakuja ku ishuri iyo nzu bari kuyonga ndakuze ni inde mbega iyo
Papa. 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 Gimana? Papa. Papa lagi, Papa. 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 Gimana? Papa. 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 Ayo, Papa. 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 Papa nufe. Moza. Gimana adikku ya gimana? Papa anakku, Papa. Papa gue, Papa. Papa luka. Papa juga. Juga Papa. Izoni bikiga. Samandara aranyishe. Urani Samandara kukizo. Samandara aranyishe mutabaya. Arafuna kuimba. Samandara. Bamusibonya. Samandara. Aranyishe. Aranyishe. Yo, reka muta. Ora bora. Ora yo. Ni Samandara ari. Agwiriya. Nje bogi. Aranyishe. Yagenze gute? Amuya munzi baraza ajukumiranga. Aranyishe wanabyaye. Uko sikubera waba mugore agiye kurongora. Yashana y'umugore. Aho ubona twabyaye akazi. Ariko ngamutaje baza kujya mugore yarose mugera. Oya imvute yarose. None ari ngaha. Ari ngaha nyakumeneka shira. Ukagenda mwereke. Samandara. Shariye yaba. We Samandara. Nibiki. Ndi ubaho maka. Wewe rero aho wigize y'amaminga. Oshaka kutuma umwana umwuzukuru wanje umwirukana n'umwana wanje ahari wawe kwirukana umwuzukuru umwana nivyari n'umugore wanje rero ndacyakibara ntibiga reka ndakwereke aho bigira Come here,
Chakula ndio ngopala. Sanipekee. Anabisha na picha na. Wewe lakini kisa kifuni ni segala. Anabisha na picha na ndio mwana na twajaje. Ewe samanda ina kujangwa nuruti. Kuna labda ina kuliwa. Na ile kijamani. Samana na mari samana yeye. Samana tuona. Samana. Ngoni ngisi ndio kufikisha hiyo. Samantha. Ndiko Gabofre. Mpaka ubu uriko uriyumvira gusa ibintu bya Kimana ngo niwe yishe papa wawe ugafata decision yo kwirukana umugore wawe afise imbanyi isigaje 3 semaines ivuke. Ça c'est vrai beau-frère wanjye. Ngereza nakubwira ikintu kimwe ukuri kw'Imana nihanganye ibintu byinshi cyane ariko kuri iki kintu cyane kibaye n'ubwanje none Gabofre wanje nigiki cemeza ko ari we yamwishe mutoye wanje ndabizi neza ko agwaye kuva afise amezi 3 mama yarafera n'umusige naramwirere urabyumva Gabofre sinigeze mbona n'umunsi numwe ngo afashe imbugita cyangwa ikirauri ikintu cyo gishobora kwica umuntu ngo kubera ingwara yije ni kugwa hasi bikaba biheze tugasenga bikaba biheze mbiriza ndakubwira ikintu gute rero afata imbugita yice papa wawe kandi ukuntu yamukundaga vrema kunyibusa papa wanje je papa wanje niwe nyine narisigaye kuri ubwo rero kino kintu je cyarakibaye sinshobora kwihangana umbaza ikintu cyatumye jewe niyumvira ko ari we yabikoze kubera ko nasohosa ahantu hose nkasanga hose harugaye hose hamaraza nkasanga afise imbugita inkozi z'ikibi ziba zifise ubwenge Gofre wanje tohoza neza apana kuheba umuguriza je sinshaka kuvuga amajambo menshi ndibaza jewe ingingo nafashe niyo nyene sihindura ariko ibuka yuko decision yihuta nimbi cyane ibyiza nuko wakwicara hasi ugagira amatohoza neza ukabyumvira neza apana gukora ikintu ejo nejo bundi ukaza kuregreta kandi ukaregreta cyane je ndakuraha izina ry'Imana kununzi mutoyi wanje jewe sinumva ko ashobora gufata imbugita ngo je sinshaka kugira ibintu ariko bari bapfuye na papa wawe jewe ingingo je namaze gufata ni nyine je sinumva None sinari kumwica. ubwo rero urukundo rwaheze umwana ndamukunda. twari bifukunye iby'iwanyu hiyo ni wowe umbwiye gutyo Gofre mwari bifukunye ibyanyu twari bifukunye ibyanyu hiyo c'est vrai Gofre ni wowe yose. Ni wewe uhindutse gutya. Ariko mana y'ubuzima bw'abo ubu. Gofre. Uratwirukanye? Jewe nakuba. Ariko muba kurisha. Hora office umwana. Hora. Gofre ico mubwiye. Nubundi yagize amahirwe kuko afite umwana wanje mu nda naye handi ho naca namutwara kumufungura. Nibyo. Gofre uni wewe. N'ubwenge bwawe bukwiye. Uwimana ndabasabye. Je ico mubwiye cyo. Ndabasabye yuko mufata ndakuze kandi nshobora kubwira ikintu ukacyumva neza kubera ko ndagukuriye ariko Uwimana turamutoya wawe umugenzi turagiye ego dufise aho tuba turagiye ariko uzicuza ndakurira izina ry'Imana uzicuza Imana irahari kandi ihorihoze Gofre reka tugende menya ko afise imbari ntukangire Gofre menya ko afise imbari umviriza Uwimana je navuze nacyo mubise reka tugende ntabwo ari ibintu modoka ndari sinamabanga yihanganisha yihangane mutwe banje nta kibazo Imana irahari ingo